Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuv yuav rov qab coj nej los mus saib txog cov nyuj txawj kub, nyuj muaj tswv yim na. Tus ntawm no yog ib tug nyuj dub muaj tswv yim kawg nkaus na thiab loj kawg nkaus lawm. Yog tias thaum nrau lawm ces yeej txaus ntshai xwb na tus no na. Nrau lawm ces yeej npau pa tsheej chim tsheej chim na tus no na. Tus no yog peb tus nyuj hauv tsev kiag na, yog kuv tus los yog ntag na. Nyuam qhuav muab tso nrau peb thib xwb na. Zaum thib ib muab tso nrau kuj ua kub kawg tiam sis tsis raug. Zaum thib ob muab tso nrau rau ib tug nyuj ees raug ob kub. Zaum thib peb muab tso nrau nrog ib tug nyuj txaij, yeej txawj txawj lawm thiab yuav sab noom khiaum, yog peb phav tawm los lawm thiab. Tus pem, tus no muab tus pem nrau raug yog cov raug xwb ces yog 10 tawm kub nkaus na, ho cov kwv yog rau lub na, rau kub. Kwv zoo tas tas na tus nyuj no na. Yog li kuv yuav rov qab, kuv ho muab coj los them kiag li, them kiag rau nej saib na. Them kiag rau nej saib tias li cas rau li cas na, thiab tus nyuj loj cas, ntev cas na. Ces kuv them rau nej saib na. Kuv yog tus tswv no kuv them na. Phab kub laug ntawm no yog qaum kub yog 29 xas na. Tsis yog 29 yom, 23 xas qaum kub na, 23 xas. Qab kub yog 26 xas. Phab xis no los ib yam nkaus na. Ho ntawm lub taub ntswg no mus rau kiag ntawm hauv paus, ntawm no yog 46 xas. Ntawm kiag puag nram no tuaj rau saum lub yim na, qhov no na, yog 46 xas, 45 xas. Ho kiag ntawm, kiag ntawm lub yim ntawm no, lub yim no na, kiag rau lub caj dab xuv xuv no xwb ces yog 22 xas. Txij kiag qhov no pem yog lub ntsov na, ces lub ntsov no yog siab yog 26 xas lub ntsov na, phab tom no na, phab tom hauv pliaj tuaj na, yog 26 xas. Ces los mus thaij txog rau tom, mam thaij ob peb qho rau nej saib na. Kiag ntawm lub ntsov poob thav no mus rau ntawm lub hauv paus ko tw pem toj pem no xwb, ib xib rau pem lub hauv paus ko tw pem no na, yog 83 xas, 83 na. Ho lub yim kiag ntawm lub ntsov rau nram lub yim yog 28 xas, 28 xas. Los rau sab nram no, tuaj kiag tom no, tus ko tw ntev kiag saum qhov paus kiag muaj plaub los rau ntawm no ces yog 58 xas na, 58 xas. Ho tus nyuj siab yog kiag ntawm lub ntsag los rau qhov no yog 73, 75 xas, 75 xas kiag. Qhov siab na, txij kiag qhov no los mus hauv xwb na, 75. Ces los rau sab nram no, tus nyuj no mas duav yiag yiag xwb na, duav yiag yiag yeej tsis lam zais plab kiag na. Duav yiag yiag. Qhov nej pom ntawm no, qhov lub nrob hauv no ces tsis zoo thaij tib si, kuv muab thaij kiag tias saib tus nyuj no nws ho yuav muaj pes tsawg xas tis na los yog pes tsawg cheej na. Peb Hmoob mas peb ib txwm ua cheej na, tiam sis mas no kuv muab kiag tus, tsam tus cheej loj cheej me na yom, ces kuv muab kiag txoj xaim mev no coj los thej seb muaj pes tsawg no xas na los yog muaj pes tsawg mev. Ces thej nyuj no ces yeej thej laj dab no na, thej no na, sab tod los mus na, seb muaj pes tsawg mev na. Kuv tus nyuj no lub npe hu ua nyuj Npauj Kais na, seej seej xwb na, seej seej xwb. Maj mam siab ntev ntev na. Kiag tus lej 181, 181 ces saib nej laij raug pes tsawg cheej. Qhov ntev ntev no, muab quav los ces, muab ncab los ces ntev kiag ib yam tus nyuj ncab los na. 181 ces ntev kiag ib yam tus nyuj ntag. 181 ces yeej yog thwb nyuj loj tas zog na kwv tij na. Yog li kuv muab thej tas los mus li ntawd xwb na, ho rau tes rau taw ces luv luv xwb na. Rau tes rau taw ces kiag pem lub ntsis no ces muaj 8 xees, twb kaw tau yuav luag ib xyoos no na ces rau tes rau taw zoo tawv tawv nyuj no. Zoo tas zog na tus nyuj. Tshaj no ces no tsis muaj li na, ua lub cev nyuj xwb na. Ho tus kub mas tej tug kuj ho tseem yuav zoo tshaj no, yog tus kub xwb na. Tej tug tseem zoo tshaj no tiam sis mas cov zoo zoo ces lub tswv yim tsis zoo lawm na. Yog leej twg muaj siab cia saum tiag tiag thiab heev tshaj no, yog xav pom khiv sib nraus no, mus saib rau tus Face Niam Thoob Yaj Thoj los yeej pom na. Ho qhov ob tuaj ho tsis pom qhov ntawd los mus sau hais tias lwm tiam tsis muaj tseeb, yeej pom tib si nyob rau hauv na. Ces yeej pom khiv nyuj sib nraus na, tus nyuj no mas nrau ces tuag siab nthi na, lwg kub zoo tiag tiag na. Yog tau nrau ces, yog nrau hauv cawv xwb ces yeej tau haus xwb xwb na. Yog li kuv muab thej thiab muab rau nej saib los mus li no xwb, kuv yuav coj nej sawv daws mus saib nrog rau nws tus kwv tom qab no na, nws tus kwv tseem muab kaw rau nram lub nkuaj nram no lawm. Kwv Ntxawg mus cab tus kwv nrad los soj. Yuav mus cab kiag tus kwv nram no los thiab na. Kwv nram no haib tiag tiag thiab, nej npaj siab saib seb yuav tawm tus zoo cas los na. Thiab kuv yuav muab thej los rau nej saib xwb na, nyuam qhuav muaj yog peb tug kwv xwb na, tus nram no. Npaj siab saib lauj. Tus nram no ces to ho me me hwb, tiam sis muab cab los los nrau ces cov nram tshav lwj kas tas li lawm, ces thiaj li nyuam qhuav muab cab los khi tau ib nyuag as thiv no. No hnub puav yuav ua plig no, yuav ua plig rau me nyuam no, es thiaj muab cab los pub hnub puav no yuav tau tso sib nraus thiab, yog tau nrau ces yeej txaus ntshai thiab xwb na. Tus no na. Kub, kub, kub. Tus no ces haib tas tas thiab los tus no. Ib tug no ho dub tsis cuag tus pem na. Tus no dub tsis cuag. Tus no ces yeej zoo tas tas thiab na. Nyob kiag qhov no xwb na. Tus no nws ho cus dua tus loj ntawd na ces no kuv mam thaij no rau nej saib thiab, thiab kuv mam ho thaij me ntsis thiab nyuam nyuj 3 xyoos ces seb nws sib nraus ces tej no ces ke tas siab tawv tas tas na tus no na. Rau ces tam sim no ib tug nram ntshav ces lwj kas loj loj nag hmo kuv mus saib ces ntshav ces ntws si heev tsis txawj zoo li. Kuv tseem nqa tshuaj mus kho tus nram ntshav na. Tus no tau nrau lawm ces heev tas tas li. Tus no los yog kwv tij phooj ywg leej twg ho nyiam txog no tuaj sib tham haus cawv haum siab no los yeej tau kawg thiab na. Tiam sis yeej nqi siab tsawv na, thwb xiab nyuj txawj txawj no. Yog tsis tib ces no tuaj mas thiaj yuav paub tham thiab, yog tias tsis nyiam thiab lam tham ua si ces no yeej tsis tshua xav tham kiag na. Heev tshaj no kuv mam li no muab kiag xaim mev thej me ntsis rau nej saib thiab na, thiab mam tso nej saib tej yim zoo los mus rau noob qes tes taw. Heev tas tas, nyuam nyuj 3 xyoos seb yam zoo li cas na. Tuav ob lub kiag soj kuv no thej. Khuam ntawd, phua ntawd. Xim yuav zoo ib yam nkaus ces yuav muaj hu ib yam nkaus na. Ib no es kuv ho thej seb muaj pes tsawg tsheej npej tso na, tus no nyuam nyuj na, tus no qus tsawv xyov thej puas laib. Rov qab tso yom, puas tag. Yog tus puas tag wb xub thaij ntawd tus tub kiag ntawd na. 160 no na, ces 166 na tus no na. Nyuam nyuj 3 xyoos 166. Ho qhov ntev no yog kiag ntawm lub ntsauv no los rau nram no yog 80 na. 80. Nyuam nyuj na. Kem kiag peb tug kwv tsis paub tias pes tsawg xyoo tib si mas tus muam nyuj yeej cauj tsawv thiab na. Ces peb tug kwv ob tug kwv los kub zoo tas tas thiab na. Kuv thej qab kub tuaj nej saib na. 1 mev thiab 4 xas na. Tsis yog 1 mev na, 24 xas. 24 xas na qab kub na. Ho qaum kub yog, yog muaj kais. Xyov puas muaj npoj kais, nws npoj nkaus tus no. Tus no qaum kub, nws tus kub caws zog ces muaj. Tus no cum dua na, tsoom phooj ywg na. Tus kub caws na. Kom nrau neeg tsis nrau tab sis nws ho cum zog tus nyuj ha zog nti dua na. Qaum kub yog 20 xwb na, 20 cav cav xwb na. Tab sis tus nyuj no nws tus kub ho tsis nta ib yam tus pem no, ces qaum kub tsis muaj xas tis na. Yim nyob kiag qhov no na, yim na. Lawv pheej xaiv xaiv yim ces seb tus no nej ho puas nyiam na. Yog hais txog ntawm lub yim ces tsis taw tes los nej yeej pom na. Pom xov tooj no ces yeej pom. Nyiam nyiam nrau muab cab los sib nrau tej no, to tas nrau haib dhau. Hais txog lub yim ntawm pob pliaj xwb ces ntxeev kiag sab nraud los yog li no tus no. Thiaj tau muab cab los. Kuv tseem tso maum na, tso lawm ib txhia me nyuam zoo kawg thiab na. Tso lawm ob tug peb tug kwv nrad. Zoo kawg thiab. No ces dai qhov daj daj no tawv kauv no. Dai ib yam nyob nram tshav muaj muaj zuam ces dai tawv kauv xyaw ces zuam tsis tom nyuj li na phooj ywg. Dai cov tawv kauv no xyaw ces tus nyuj yeej tsis muaj qhov zuam li, tseev zuam coob, nyuj zuam yeej tsis tom txog yus tus na, yog koj dai tawv kauv na. Nyuj ces du lug xwb na. Tawv kauv kuj yog ib yam tshuaj zoo rau nyuj kom nyuj txhob muaj zuam thiab tus no na. Khi kuv ua ke no xwb tus no tsis tau nto txog, tus no tsis khav npaum tus pem na. Cab mus ces tus pem ces tsis hais tus loj tus me nrau tag nrho li na. Ua li ntawd na phooj ywg na. Yog leej twg nyiam nyuj sib nraus ib yam li wb ib kwv tij no thiab na, ces ua li ntawd na. Kuv ho tuaj hauj lwm nyob rau sab Khej Thab Thaub no lawm thiaj tau muab cab tus pem no tuaj rau tim no lawm thiab tib si. Leej twg muaj siab cia sau los yeej yuav tso thiab tib si mas, yog tsis muaj siab tiag ces tsis zoo tham thiab na. Yus tej tsiaj yus hlub hlub thiab muaj siab tiag no los tham tej yeej muaj chaw haum thiab na. Yog pom kiag no lawm, nyiam tiag no, tuaj kom txog ntua rau lub zos Paj Las Khej Thab Thaub. Heev tshaj qhov ntawd yog tsis pom ncauj ke, hu kiag rau tus xov tooj 4781350. Yog hu tus ntawd tsis tau, hu kiag rau tus 9366136, ces wb mam qhia ncauj ke neb tuaj na. Tus hlob pem no ces thwb yeej tsis yog thwb nyuag khav khav theeb na. Nres tib tug hneev taw lawv tuaj ces xyuas xwb na tus no. Nres tib tug hneev taw lawv tuaj ces kawg npau pa thiab xwb ntag lauj tus no na. Nyuj nyob mluas mluas na. Qhov muag ces zoo tas sim neej na, tawm kiag ib nrab sab nraud li na no. Nyuj mluas mluas xwb tab sis mas hais txog lub qhov muag ces nej ntsia ces npaum nkaus kuv li kuv na. Ho hla tshav ces cab mus txog tshav twg los ntshe lawv tus tsis nrau na, nrau ces tsis tau tso nrau ntau thib tib si, kub ib tso nrau ob nplua no kub ib tsis tau raug na. Kub ib nws tsis tau yog nyuj thawj kub tib si, kub ob, kub peb nce mus ces kub tsis tshab sab nraud los yeej ploj hauv xwb xwb na tus no. Ua tsaug ntau na tsoom phooj ywg. Yog leej twg nyiam tiag no pab txhawb dag txhawb zog na, pab kuv tiv tam rau kuv thiab peb ib tsoom Hmoob yog cov nyuj cov nyiam nyiam nyuj sib nraus. Nej ho muaj los peb sib pab na, ua tej nyuj sib nraus zoo no ces nej muaj los nej thaij kuv saib, kuv muaj kuv thaij rau peb sawv daws saib kom pom txog tias txoj hau kev tom ntej no yus nyiam li cas na na. Ua tsaug ntau.